Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha ke siphethe ke indaba ke yale nkwenkwanyana pha ebizwa kubana kuSipho Mbole. Nizamkhumbula kuSipho Mbole okubana ke ebegijima pha kwezeqela ke leMamelodi Sundowns. Yaze ke Mamelodi Sundowns umfana omdala ke yamlonela pha uqela ke leSekhukhune United. Umfana omdala udlalile ke lapho ke imidlalwana yavela ke ingxaki kwafenza into yokubana ke umfana omdala ke kukhona apho ke kangakwazi ukuziphatha kakuhle khona. Laze ke laqela ke leSekhukhune United lafuna umfana omdala kumbeka ngaphandle. Wabuyela ke pha kwiqela ke leSundowns kule mpela season, kodwa ke iSundowns akhupha indaba ezithi ke ayisivuselele ke isivumelano sabo pha noSipho Mbole. Nizawukhumbula into yokubana ke lo kaSipho Mbole kudala kumfana omdala ke intolo zimkhomba pha kwiqela leKaizer Chiefs, kodwa ke iagent yakhe umnumzana uMike Makhapho aye azikhabeke ezo ndaba, athi azikho ke indaba ezinjalo malunga neclient yakhe. Kodwa ngoku ubuye weza ngaphambili pha umnumzana uMike Makhapho malunga ke nemeko ke kaSipho Mbole. uMike Makhapho uyibeke yacaca njengekati emhlophe ehlungweni baphulapha into yokubana ke le nkwenkwanyana le yakwaSipho Mbole ifree into yokubana ke ingawunyathela pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ude wanaba wenjenje pha uMike Makhapho wathi naye uye wayixela into yokubana ke Kaizer Chiefs ke xa imfuna uSipho Mbole uredi bangamthola nanini na xa benkqonkqoza pha kuSipho Mbole. Wanaba wathi ke pha umlomzana uMike Makhapho ingxaki ke ngokaphilele khona ilele pha kumanagement ke yeqela leKaizer Chiefs into yokubana ke bona bacinga njalo okanye bona ke bazawusindwa zinyawo na. Kona yena nguMike Makhapho ubaxele into yokubana ke umdlali bangamfumana ke onguSipho Mbole. Uthe kuMike Makhapho makaze ngaphambili ke ezawucacisa malunga ke nalamahlabezi ke athi ke uSipho Mbole anganyathela pha kwiKaizer Chiefs. Umfana omdala ke wangqina ngenene nangenyazi into yokubana ke iplayer yakhe ke enguSipho Mbole iselungelweni okanye ke iKaizer Chiefs xa ifuna ingayifumana ke. Baphulaphula loo nto ke yawuxhomekeka pha kwiqela ke leKaizer Chiefs ngokomlomo ke kaMike Makhapho. Siselapha ke kule nkwenkwanyana ke yakwaSipho Mbole. Nizawukhumbula into yokubana ke uSipho Mbole umfana omdala wayefuna ngenhliziyo yakhe yonke ke ukubaleka pha kwiqela leKaizer Chiefs esepha ke kwiSuperSport United. Uba nikhumbule kakuhle iKaizer Chiefs yayimqonqozela ke umfana omdala, kodwa ke isiphathamandla okanye isikhulu seSuperSport United sanyanuka pha sasukuma sagqiba pha neqela ke leMamelodi Sundowns. Wanduluka ke uSipho Mbole umfana omdala ke wazibone obaleka pha kwiqela ke leMamelodi Sundowns. Yayingazo njongo zakhe, kodwa ke yayingapha kwamagxa wakhe, yayingapha ke kwamandla wakhe, ngoba naye uphethwe akaziphethanga. Umbuzo ke baphulaphu ke endiwuphethe nam ngoku siyile channel ndifuna ubuza kwinto yokubana ingaba na xa nimjongileni uSipho Mbole ingaba na uredi ngoku into yokubana ke angabaleka pha kwiqela leKaizer Chiefs? Ingaba na uselungelweni lokubana na angabaleka pha kwiqela leKaizer Chiefs? Ingaba na usesimeni esirayithi into yokubana anganxiba ijezi ke leKaizer Chiefs phezu kwamagama kwezinto ke zibekwe phezu kwegama lakhe ezilichaphaza, phezu kwezinto ezininzi ezithe zamdaka ezibekwe phezu kwentloko yakhe, phezu kwetalente yakhe? Umfana omdala eziquka ke amanzi kampontshompontsho, amanzi ke wentombi kaLudiza. Sithetha apha ke izinto ezifana notywala ke baphulaphula ke ingaba nithi na lo mfana kaSipho Mbole uselungelweni incakasana na into yokubana ngoku angabaleka pha kwezasephefeni nabaphulaphula? Funa ke ndive ngani kona ke nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukele.